Dimapur Rose Line parking lot te ekta Gypsy pra Maruti 800 gari ekta ke mari kena polai ja paise. Gari mari dia Gypsy tu number plate bi nai aro driver ke bi chiniwole para nai etia tak. Aibi detail report sawo reporter Adona logote. Ajikali notun driver bi bishi ase, reckless driving aro drunk driving laga cases bi bishi ase. To ekta khobor moikhan jani paise, ja kali Dimapur te ekta reckless driving, notun driver ase na, na mudu khai kena ase na, na itu tai chulawole najane na, itu tu kobo napare. Kintu ekta brother laga gari Alto 800 ke itu tai back kura time te mari dia laga ekta khobor jani paise. Itu laga details moi khan janibo nimite yate kali tai bi tai laga gari, brother laga gari ase koise. To time, kiman time nisna te hoise aro itu location bi kinika hoina aro apni laga gari bi kiman bia hoise, itu moikhan ke details koi dibi. Itu to kali ase, date 4 January, around 1:25 aro 1:30 bhitor te ase. To moi New Market te jabo, shopping kuribole tate jabo koina olai thakise, hoile bi tate traffic bishi jam ase aro parking bi ni nathake. Etu karne moi ghurai na Eros Line te thik tate parking paise koina tate park kurina rakhise. Ena hoina thengba shopping karne jaise. To tate 2 hours enia shopping kurina wapas ahi thakise. Wapas ahina saisile gari tu pura mari dina ase tato. Piche la tyre, piche la darwaja tu pura marina chipta kuri dina ase. Acha hoina tate osor manu ke hudise moi, dukan malik khan ke, dukandar khan ke hudise, to tahan pa koise, "Hoi dada, dikhise, moikhan pa dikhise, hoile bi moikhan rukhabole try kurise, hoile tai narukhi na polai dise." Aro je gari la number bi saise, hoile bi gari la number bi thaki nai koise tate na. Aro ena hoina moi footage mangi na Apple Inn Hotel ase, tate footage, tate la manager ke moi footage ekbar sabo, kun ase janibo mon jai na. To ena hoina saise, hoi, moi bi saise aro moi saise, footage saise aro tate bi face bi clear bi nai taila na, aro gari la number bi thaka nai. Etu karne aro etu tai drunk hoina chulai ase na, aro gari chulabole najane na chulai ase, etu tu moikhan kobo napare na. Hoile bi je olabole bi eman time loina olai ase tai, aro je jabole bi eman time loina jai ase na, aro moi la gari tu pura damage. Aro etu ekla nohoi na, oi, marise, marise, eku nai. Jaina at least lagise koina namina sabo lage to tai na, ki hoise, kina lagise koina sabo lage. Etu sabi nohoi, aro je moikhan malik to hoi, gari la malik khan to nai. Hoile tahan at least kobole lage to manu khan ke, aina mari dise. To malik ale to moi ke contact kuri de, contact hole rakhi dibo lage to. Ena bi nai. Marise, jai ase. So, iman tak. To itya brother logo moikhan kotha kuri kena ja kali tai shopping kuribole naja age te gari parking kuri kena kinika itu Gypsy buga wala apni khan itya screen ke dikhai dibo. Itu footage tu itu tai hotel laga tate osor te thaka hotel logo pra itu footage loise koise. To apni khan itya screen te dikha nisna itu white Gypsy ase. Tai back kuri kena itu tai laga gari dui bar, tin bar mari dia laga moikhan itya apni khan screen te dikha tu itu ase. To itu footage sai hisab te driver itu Gypsy chula laga driver tu mudu khai kena ase na, na tai gari chulabole najane na, na tai notun ase, itu tu kobo napare. To eneka manu laga gari hoile bi eneka parking jaga te tu sob manu bi parking kuri na thake. Kintu lagi di kena ekbar first time apni khan footage te sa hisab te first time lagi di kena tai aro front te aina aro back jaina aro ekbar mari dise. That means tai eku lagia la bi jani na thakibo, kintu tai eku tate tai acknowledge bi nakuri kena tai etu ulai kena bi nasai kena tai wapas jai jala dikhi pai ase. Hoi, kitiaba tu galti bi hoi jai eneka nadikhi kena. Kintu dikhi na janise koile etu moikhan bi ekta manu kun kun hoile bi gari tu poisa pra loi kena kina laga ase. Moikhan Dimapur te traffic bi bishi bia ase aro parking bi pabole bishi tan ase. Kintu eneka moikhan ekta mistake kurile bi dusra manu ke hoile bi ekta bhabna kuri kena driver khan ke hoile bi gari malik khan ke hoile bi age te brother pra koa nisna tai galti hoise nohoile bi eneka ekbar eneka galti hoise koi dile nohoile bi phone number khan bi eneka rakhi na koi dile kile tai hoile bi tai la gari bia hoile bi kile tai etu accept nakuribo nohoile bi tai bi etu eku nohoi galti ase hoile bi tai etu tai ke bi maaf kuri dibole la bi ase. Etu laga aji laga case, brother laga case tu iman dangor nahobo pare, kintu galti tu galti ase, aro galti kura manu bi etu next time hoile bi city bitor te eneka gari bishi jaga te chulabole najanise koile, nohoile bi olop notun ase koile, hoshiar pra chulale bhal hobo. Moi Adonai Hare, with camera person Singbang, for Hornbill TV, Dimapur.